Jehova tse, thetse thuru zapu zaye pete Kepenuopfü viwe, keriethonu, Niepuu uko khriethor di, Revival Crusade hauha se vor u rasa keta, khasa keta la, Niepuu thezie mu Reverend pu sibaya keja tui, u mho gimhie thada kecü, tha o hi kemhane Revival Crusade ze thakada hihi, u mho buda zowe, u kemenuo di de woi puo medo vi ne, puo to hiu hi khawe se, u gami, mu temami di tsumi di de wo ne vo u gami ghi ba shi, se vo u pishi kada hiu hi la, Jisu Khrista meza, mu u Koinonia Baptist Church puo mete sü shi meza kazi shu shi puo shi ya tega thoro. A kiko da zü sa, i sü sa kiko ro nha tsü thopü thü. Moi olop mix para koi jabo pare. Moi family te toh moi sobse chutu wala. Moi mohan la family te siblings nine jon, aro ama baba milai na mohan 11. Aro Christian family te he uthishe, enia thakile bi moi, hoi Sunday school te jai thakishe, Isor la morom, itu toh koi thake hoile bi, moi ek din matric exam di kena thaka time te, after I appeared my exams, ek din moi buhi na Bible puri thakishile, Matthew chapter 27, itu puri na jai thakishe. Jisu Khrista cross te muria laga. Itu time te verse ekta pai jaishe. Itu English te para bi likhia nai, Angami para bi likhia nai. Hoile bi, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Itu next verse te saishile, tai la meaning to, "Isor, Isor, apni kile ami ke chari dishe? A Kepenuopfü, a Kepenuopfü, no kidi a khawata ga?" Jisu Khrista cross lo thane sa ka shishu shi. Jehovah popo, po mela da ka zü kemhane Jisu Khrista kemezhie ka zü shu shi. Phuhi ka zü to ghi, am hot ko da ka zü ishin ha. Shizune first time moi Christian hwa to kneel down kurina utu din pratna kurishe. Moi pratna ekta kurishe, "Isor, apni inika moi karne dukh paishe koile, moi karne Isor Baba para apni chara la time inia face kura to moi la life apni ke dibo mon ase ho," koina moi kneel down kurina ek din pratna kuria thakishe. Moi studies te Isor la morom para bhal thake. Itu karne moi la parents khan hodai moi ke science puribole dibo mon. Hoile bi moi to science to iman khushi na pai. Hoile bi parents khan para puribi, puribi koa para moi science college te jaishe, class 11, 12 purishe. Tahan to moi ke JEE exam dibole mon. Hoile bi moi to aro JEE exam dibole mon thaka nai. Etu time te tahan to moi ke doctor banai dibo mon. Moi to arts puribo mon. Hoile bi tahan koa para jaishe. Aro family khan kunba hoile bi khandan khan hoile bi, "Kam nai, doctor na puribo koile kam nai." Inika moi ke bi koishe. Hoile bi na puri thakishe, class 12 pass hoishe, aro moi arts puribo koishe, aro moi ke science puribi koishe. Thik ase, koina aro science purishe. Etu time te dreams bishi thakishe moi bi. One of my childhood dreams, etu tu theology puribole mon, enika. Hoile bi alag alag dreams bi bishi thakishe. Ketiaba to IAS bi kuribo mon, ketiaba to EAC bi kuribo mon, ketiaba to professor bi kuribo mon. Enia bishi dreams thakishile. Isor moi karne tai la ichha thaka etu ani kena moi la life te fulfill kuri dia. Moi BSc puri kena MSc jabole time te train ticket khan bi sob hoi jaishe, enia hoina Mysore te jabo thakishe. Etu kali jabole ase, saman sob pack hoishe, ready hoina thakishe. Utu rati moi didi logote gumai thakishe, dangor didi logote. Etu time te moi utu rati gumabole para nai. Awaz ekta hodai ahi thakishe, awaz ekta ahi ase, "Apni kote jai ase? Apni kote jai ase? Apni jai jaile kun para moi la church sabo?" Enika awaz ekta ahi jaishe. Aro moi utu rati te gumabo para nai. Etu karne moi morning te uthi na moi la didi ke koishe, "Moi this year MSc na jai jabo, moi ekbar bhal para bhabna kuribo." Enika moi buhi jaishe. Moi la parents khan ke koishe, kunba toh bishi supportive, kunba toh moi ke aro galishe. "Tui nijor la talent bi nai jane, puribi na, bhal para puri na exam khan dibi na," enika. Moi ke theology jabole dia toh family kunba bi against enia hoi jaise. Hoile bi Isor la awaz toh iman clear, "Apni kote jai ase?" Kile mane moi bacha time te church te mohan theologian manu nai, theology pura manu nai. Etu karne enika hoise koile moi hodai church te buhi thakile bi, "Isor, apni la icha ase koile moi ke theology purile di na," enia moi mon te para pratna kuri thake. Utu din moi jabo para nai. Enia buhi jaise, 1 year gap loise moi. Etia toh life te saishe koile toh, puila time te moi la parents khan, khandan khan hoile bi moi ke medical doctor kuri dibo mon. Etia toh moi spiritual doctor hoi jaise Isor la naam pra. Etu karne moi iman khushi etia toh. Eku regret bi nai, Isor la kheti te ja toh. Isor lote kam kuribole ja toh. Tai la bacha hoi ja toh. Etia toh eku regrets bi nai. Recently, moikhan fasting loi thaka time te, uncle ekjun, tai la suku bia hoishe koi kena, aro tai la arm etu bhangi na thakishe koi na, aunty ekjun pra pratna kuribole moikhan ke matishe. Ena hoina moikhan jaishe, tai karne pratna kuri dishe. Olop din piche te khobor ahishe, tai la suku bhal hoi jaishe koishe. Puila time te tai phone khan bi sabo napari na thakisile, newspaper bi puribo napara hoi jaishe koishe. Saisile etia toh tai pratna loa piche te tai suku bhal hoi jaishe. Phone la etu phones khan bhal para sabo dikhibo pari ase koishe. Aro grandma ekjun ahina ek din ahina koishe, morning te tai dawn prayer piche te ahi jaishe. Ena hoina apni khan la pratna lobole ahishe koina. To tai toh moi la theng khan phuli kena bikhai ase. Aro moi toh life bi khata hoi ase naki ho koina ahishe. To tai toh 96 enika hoi jaishe. To moi toh mon te toh etu tu time he hoi jaishe la enika. Hoile bi tai toh faith pra ahi jaishe. To moi Isor la naam pra pratna kurisile. Tai olop din piche te aro khobor hunia toh tai la khuri bi na loi kena theng pura bhal hoina bera ase. Enia hunishe. Testimony alag enia alag alag bi hoi jaishe. To spiritual doctor hoi ja toh etu physically bi bhal hoi jai, mentally bi, emotionally bi, spiritually enika Isor toh healing dia. Etu karne Isor ke bishi thanks di ase. Hoile bi ek bar toh puila time te moi face te mask lagai na thaka nishina maiki ekta thakishe. Moi la mon te moi kiman bia, moi bitor te moi kiman bia, moi aro Isor he jane. Manu khan toh bahar te bhabna kure, moi toh bishi bhal ase. Moi la classmates khan toh moi ke koa toh, apni la bitor te toh apni toh paikhana bi nai hola, enia bi koi thake. Moi ke bishi bhal enika bhabe. Hoile bi moi toh, I was living in oppression. Moi toh pap te moi toh buhi thakishe. Enia hoina Jisu Krista para moi ke freedom dia. Etu tu moi theology puri thakishe. Hoile bi hosa la freedom Isor para moi ke dia toh moi etu Koinonia Prayer Center te ja time te jai kena fasting loi thaka toh etu pastor roko para logote counseling loisile. Moi la problems khan, family problem hobi, personal problem hobi, moi in doubts khan, mask lagai na thaka khan, etu khan sob Jisu Krista la naam para expose hoi ja toh moi ke iman freedom di dishe. Moi ke freedom dia toh moi ajikali etu karne ajikali every day etu moikhan la pastor ko para bi, reverend hoile bi, madam aro moikhan la evangelist, etu khan karne hodai din I thank my God for their lives every day. Tahan lote moi iman Jisu Krista la blessing pai ja toh moi spiritual blindness te thakishe ek bar. Moi pride, moi bishi phutani maiki ekta. Moi la mon te bhabna kuria toh moi tu bhal ase, moi tu church te hodai jai, moi tu na berai enika iman pride, iman phutani thakisile. Isor para etu khan sob bi moi ke expose kuri dia toh moi shame te thaka toh, fear te thaka toh, I was living in fear and God, Jesus Christ set me free enika thakishe. Etu fasting prayer loa te para bishi blessing pai ja la enika thakishe. Jesus took me out from the darkness into the light. Etu tu ajikali tu moi hosa la bi light te ase ho. Etu peace toh hodai thaki ja la. Jesus has set me free. Etu karne moi decision loishe, I will make a decision to serve Jesus without any compromise. Ki ki hoile bi moi compromise na kuri jabo. Etu la decision loi loishe. Etu karne moi after my theological studies prayer center te jai kena fasting loi thakisile. Fasting loi thakisile 40 days, pastor para moi ke program dina khotom hoi jaise. To inia thaka time te moi jaina aro pastor ke koise, "Pastor, moi first te bhabna kuria toh fasting 40 days koisile, moi takat bishi pabo la, takat bishi paina moi church te jaina ministry kuro la inia bhabna kurina ahisile. 40 days khotom hua toh moi toh eku na thaka jani jaise ho, moi toh eku nai ho, moi ki ki ministry kuribo moi najane ho," inia moi jaina pastor ke koise. To tai toh, "Oh, to apni la fasting la purpose toh fulfill hoise. Itu jaga te ahibo lage first," inika koise. To moi toh aro itu tai ki koi ase moi na bujia hoise. Eku najane aro ki purpose fulfill hoise, itu moi olop confuse. Inia thakina tahan lote aro olop din buhina inia hiki thaka toh Jisu Krista para Moi la mon te kotha koa suru. Itu fasting loi thaka time te, aya, every morning dawn prayer, Koinonia Baptist Church to. Church alak khan bi inika hoile kiman bi bhal hobo na. Moi la bosti te bi inika hoile kiman bi bhal hobo na. Moi la church hoile bi dawn prayer suru hoi jaile kiman bi bhal hobo na. Hoile bi kinaka koribo, itu tu moi la confusion. Moi tu ekla hoile tu ketia bi naparibo inika. Aro it is a big challenge. Kile mane morning te iman joldi uthia manu nohoi moi. Deri uthi thake, family te bi moi he sobse komjor wala, sobse deri uthia wala. Tahane ahina moi ke uthai thake, kitiaba moi karne tahan gusa uthi jai, ena bi hoi jai. Itu karne moi to kinika hobo, dawn prayer to iman suru koribole mon, hoile bi moi la, the spirit is willing but the flesh is weak, itu hoi jaise. Hoile bi pratna kuri jai, pratna kuri thakisile. The conviction became so strong that I couldn't resist the revelation of the Holy Spirit. Ena hoi jaise, praise the Lord. Enika hoina moi ki ki hoile bi, after, when I begin church ministry, moi church te wapas jaise hoile to ki ki hoile bi itu dawn prayer to suru kuribo ena bhabna kurise. Moi ki ki khan bi bhabise, first to evening te loi dibo neki every day, ena bi ekbar to bhabna kurise. Aro ekbar to bhabna kurise, 4:30 nohoi na 5 te hobo neki, ena bi olop bhabna kurise. Aro pastor ko pra logote kotha koi thakisile, moi ekku nakoa ke pra tai moi ke ki koise, "Apni timing to change kuribole ekta bhabna bi nakuribi de," koise. Etu karne moi, "Acha," koise. To after, aha piche de last year, January 1 para suru kurina dawn prayer suru. Itu time te moi la friend ekta ase, tai itya Bangalore te ase. Tai, she is a, tai nurse ekta ase, bishi bhal friend. And then tai bishi supportive enika hoi jaise. To moi jun dawn prayer itu suru hwa to, tai to Bible study te eman khushi. Enia hoina moi jun thakise, kitiaba to tai to nathaki jai, to moi ekla hoi jai enika. Manu khan ke mate nahe. Family khan bi nahe, aro moi kon ke expect kuribo na. New Year din te olop manu bishi ahise, etu piche te naha hoi jaise. To moi ekla jai thake. To moi ekla jaise bole to jaina pratna kurina Bible puri thakina ahi jai. Hoile bi jaina prayer center te pastor ko pra ke log paisile, tai ki koise, "Manu khan nahile bi apni uthi kena pulpit te khara kurina apni prochar kuribi de," koise. To moi to, kinika etu tu kuribo na, enia bhabna kurise. To tai la story moi ke koa to, tai bi pula time te enika jaina forest khan te, trees khan lo te, tai pathor khan lo te preach kuri thakina, practice kuri thake koise. Etu karne manu nahile bi, apni ekla hoile bi, stage te, pulpit te uthina apni prochar kuribi de koise. To moi acha koina. Etu piche te aro moi bi ekla hoi jaile bi, pulpit te uthibo, pray kuribo, manu bishi thaka nishina, awaz jor pra, moi la, Isor morom pra moi la awaz to dangor ase, ama la side te pra ahi jaise na. Enia hoina moi jor pra prochar kuri dibo, ekla hoile bi, enia hoina dawn prayer loi dina ahi jai. Bible study thakibo, prayer thakibo, enia hoina ahi jai. Moi la ama to kitiaba moi ghor te ahi se hoile to, "Anga kha sa lo mi koi, me za voi mo shi, nze vo va mo shi," shi zene, aze ka za va ka lo kha da zu to ri, "Vui zo, Jisu Krista me sa pu moi Jehovah ha mi da," shi zene kha bo ri ko ya ba. Moi ekla hoi jaile bi, Isor to hodai thake, etu karne, thakishe to friends khan thakishe, moi enika koi thake. Aste aste manu khan bi aha suru. Kile moi sapna Isor pra moi ke dekha to, dawn prayer la sapna ketia pabo, church to hodai pack, pack hoina moi sapna pai thake. Etu karne moi la biswas to ek din nohoile ek din etu church bi manu full hoina dawn prayer lobo. Etu to moi faith te pra enia suru hoi jaise. Enia hoina aste aste manu khan bi ahi ja to. To, moi etu nakobo neki, enika bi, bishi bhabna kuri dise hoile bi, Isor la atma moi ke eman convict kuri ase etu kobole. Moi, puila time te mota ekjon lote kotha kuri thake, ekjon lote hodai nohoi hoile bi kotha kuri thake. To dawn prayer suru hobo koa to compromise kuribo naparibo. Etu karne moi Isor lote pact ekta banaise. Thik ase Isor, moi kon ke bi kotha nakobo, rati te bi kon ke bi kotha nakobo, morning te bi nakobo, phone te pra kon ke bi kotha nakobo, apni lote he kotha kobo. Moi rati te ghumabo time te apni la kotha puri na, apni lote kotha koi na ghumai jabo. Moi morning te uthia time te first apni lote kotha kuri na, apni morning te, moi morning te bi jai na apni lote kotha he kuribo. Enia moi Isor lote pact banaise. To enia pact bana to iman sundor hoi jaise. Isor moi jun la relationship to morning, evening, hodai rati te naghuma age te Bible puri na Isor lote kotha koi na ghumai jabo. Morning te uthia lote, "Good morning Jesus, good morning Holy Spirit," koi na moi aro church te jai jai. Enika every morning Jisu Krista ke kotha koa to iman sundur ekta, iman peaceful ekta hoi jaise. Enia hoina thakise, Reverend ba koi thake, "Be focused, be disciplined and be willing to pay the price. Etu bhal para Reverend para moi ke bi hikai dishe, jai na tai la prochar huni huni aro. Eni hoina ahi thakisile Bible study loi kena one particular morning last year 2021 te Good Friday te thakishe. Hawa iman mari ase, tufan iman ahi ase. And then the storm was very heavy. Jaka town te buya khan etu yat thakibo de. Iman heavy thakishe storm to. To moi, ama baba khan bi uthi na thakishe, 2:30 nishina hoi jaishe, 2:30, 3 nishina. Aro tin khan mara bi huni ase, ghas khan giri ase, ki ki khan ena jai ase. To moi uthi na buhi jaise, aro moi to bisna te buhi na pratna kuri ase. Isor paka aji morning to moi ekla hobo. Kon bi nahibo la, iman hawa mari ase. Hoile bi aji to Good Friday ase, moi ghor te na buhibo, moi jabo church te, ena moi decision loise. Ena time te moi la dada uthi jaise, tai jai na bahar khan sai na aha to, iman hawa mari na ki khan girai na thaka dikhi na tai to, "Chalo, no, efa ko ka heda de, diyo hep zen jwa do," she zene, aji ga wa, kwa, "Chalo, ka heda de," she zene, "Aji to nai jai jabi, hawa iman mari ase, kiba kibi lagibo de," ena koise. Hoile moi aku koa nai, ena na moi bisna te buhi na pratna kuri thakise. To moi ready kurise, ena na jaisile, etu time te bi dada to aro moi ke mati ase, "Na jabi koa," koi kena, hoile bi moi jai jaise. Aro moi pratna ekta kurise bisna te buhia time te, "Isor, aji moi by chance pra moi ekla hoi jaile bi, moi rasta te ja time te hawa stop kuri dibi de, aro pani stop kuri dibi de," enika pratna kurise. Ena hoisile, moi thik moikhan la etu veranda cross kurina jaisile, hawa toh muri jaise. Ena aro olop pani aro ahi ase. Toh moi kitchen te jaina pani khai thaka time te, moi bahar te saina aro Jisu Krista ke kiba ekta koise, "Jisu, aji morning apni etu hawa aro pani completely stop kuri dile, moi Easter morning te moi prochar kuribole ase. Etu karne moi etu testimony dibo. Apni la naam uncha kuri dibo. Etu pra apni etu hawa aro pani khan sob stop kuri dibi de. Aro kunba ahibole ase koise bole aji morning, apni morom pra tahan bi rasta te aha time te pani ekta bi, drop ekta bi tahan la opor te lagibole nadibi de." Enika moi pratna kurisile, ekbar pra sob stop hoi jaise. Chata toh lua toh loi jaise, hoile bi pani gira nai. Enia hoina iman peaceful. Olop minutes age te iman hawa mari thakisile, pani giri na, sob manu bhoi khai na uthi na. Aro manu khan koa toh utu morning, etu jaka town te ghor sob loi na jabole nishina hi thakise, ena hoise. Utu din, Isor enika, He is the God of the storms. Etu bi moi ke, moikhan sob ke bhal pra etu Isor pra tai nijor la takat etu dikhai dia toh paise. Enia hoina Easter, kunba manu ahise de, moikhan charjun, panchjun, enia utu time te by April last year na, charjun, panchjun toh olop attendance te regular hoina ahi thaka la ase. Toh utu khan kun kun ahi thake, tahan ahi jaina moikhan church te buhi na pratna suru hoisile, aro hawa maria aro pani giria suru. Enia hoina aro bishi pani girise hoile bi moikhan toh ahibole khan toh sob ahi jaise, pratna kurise, Bible study loise, enia hoina moikhan chuti hoise. Etu piche te Easter morning te Isor la kotha prochar kurile asile. Moi uthi na prochar kuri na Isor toh enika takat thaka Isor ase de. Etu Isor ke moikhan serve kuri ase de. Enika Isor la atma takat loi na prochar kurisile. After 2 days, Satan attack ahise moi la family te. Enia karne moi la baba giri jaise. Giri ja toh tai la accident toh iman bia. Etu tai ke loi na hospital te jaisile, doctors khan para pa toh tai la X-ray lua toh tai la lumbar bones khan ni chepta hoi ja la X-ray la kiba te para dikhi jaise, X-ray te dikhi jaise. Toh hope nathaka hoi jaise, ICU te loi jaise koise. Aru etu rati te ama moi jun ghor te alag sob hospital te. Toh Tuesday te etu happen hoise, Thursday te ama khan logote Bible study hall te thakibole la program ekta ase, moi hospital jabo napare. Enia hoi jaise, toh next din te surgery hobole thaka toh ama bi jai jaise. Toh moi ekla ghor te hoi jaise. Toh moi kitchen te buhi na enia ki ki khan bhabna kuri thakise. Baba already ICU te ase, hope ase na nai najane hoi jaise. Etu khobor ahi ja toh moi bi mon dukh hoi jaise. Enia hoina moi bishi bhabna kuri jaise hola, faint hobole nishina moi la matha toh ghura suru. Aro moi la bhabna sob jai jaise ekbar toh. Toh moi jani jaise, pakka etu moi faint hobole ase, jani jaise. Etu para moi la takat aro ani kena, "Nohobo, etu tu ketia bi nohobo. Baba ketia bi namoribo, tai zinda hobo. Aro Isor para tai ke heal kuri dina, I will prove that Jesus is a miracle working God." Enika aro pratna kuri na, apo via do, apo Jisu Krista zau ne vi do, apo ho me te te chwe da zoi, Jisu Krista po thu ase hoine, popu la ka fakyu psine Jisu jo po thu do, shi zene i ka cho po thu hi, mu shin ha surgery thu ya po. Surgery thu ka zu to wi, o ma go, psine da fakyu apo phui zu go. Thui hode, pithi sa de mu, o vi zoi se tai hode, o ma me te shi zene po da. Thui hode, o ka me yi du de, o ka me yi du de, shi ze chui da. Hoile bi moi pratna kuri dishe, ji hoile bi baba to aro church te uthi kene jabole dibo, enika pratna kuri dishe. To mohan bi bhabna to, human terms te pra bhabishe koile to, tai la surgery inya hoi ja to, 2 months nishina bi hospital te buhi jabo la, inya bhabna kurishe. Hoile bi Isor to, hosa la bi sob prayers khan, etu answer kurina mohan ke dishe, ami la family ke. Aro moi utu din message ekta pastor opor pra ke pathaishe. Kile mane pastor opor pra to bishi busy ase, kitiaba text khan reply na kuri jai, kitiaba phone reply na kuri jai. Etu karne moi utu din jalak ekta chulaishe. Opor te bold letters te pra moi first to urgent koina likhi dina bold letters te pra prayer request urgent koina likhi dina moi, "Pastor, moi la baba accident hoise, tai surgery hobole ase, pratna kuri dibi de," inya moi text pathaisile, tai bi utu din to phak message di dishe. Inya na, "In Jesus' name, I pray for full recovery and healing," inya tai pratna kuri dishe phone te pra. Etu karne moi etu claim kuri loise, full recovery pai jabo enika. To after 2 weeks, baba ke release kuri dishe doctors khan. Ajikali kiba kibi hoina hospital te jaina, tai la etu, tai la kagos to doctors khan ke dekhaile, tahan enika tai ke sai sob manu, ekbar to enika sai, kile mane tahan etu saishe koile to, etu kinya zinda hoina buhi ase, enika tahan bhabna kuri koise doctors khan. Enika case hoi ja khan to, bishi manu zinda nohoi jai, ena doctors khan iman surprise. Etu tu Isor he sobse bhal doctor. Etu karne Jisu Krista he baba ke bi healing dishe, etu bi moi testify kuri di ase. Aji moi la baba to, aji tai bi ahina ase. He is a living, walking miracle. Etu Jisu Krista, Jisu Krista pra tai ke living miracle. Etu mohan la life te aro tai la naam ucha kuri dishe de Isor he. Enia hoina, etia to moi aro mohan la crusade journey bi olop koi dibo mon. Kinika mohan crusade etu to la ase. Iman khushi, bhabna kurishe koile to khoma bole bi na pari jai etu crusade la kotha koishe koile to. Moi 2016 te ETC Jorhat te thakishe. Etu time te moi la friend ekjun, moi jun prayer partner kurina thaka to, moi jun ekdin kotha koi thakishile, moi jun la mon mili jaishe. Enia hoina, "Come, let us start to pray for revival in our land." Tai to Ao maiki ase, moi la friend to. To moi jun inya pratna kuri ase revival karne. Hoile bi 2017 te graduate hoishe, etu piche te moi jun bi pratna na kura hoi jaishe, utu karne. Enia hoina last year, starting January 1, aro revival crusade karne moi etu prayer point dina pratna kuri ase. Every day, "Isor, revival ani dibi na moi la bosti te. Isor, ani dibi na moi la bosti te bi revival crusade ani dibi na," enika pratna kuri ase. Kile mane, manu khan koi, "Jakhama, shi zi sa, te zao da zi sa, puchoi ne, te jo pen na zi la, o ga mi za hi thobe se, jo khami thui she, jakhama, shi ne kishe, te ja, te jo pen na, shi ne o za kishe. Ye o ga mi phui ga zi to gi, o ga mi, ka pheo zo shi khoi lo phui ga zi to gi, o te, ka zo ga shi, a ga mi hi, te jo pa de me, e shwe pa de, question, shi jo ko si ga zi, e zo ga zi jo. A ga mi hi ni pu, te jo po yo ba mo de, me e shwe pa de, shi zi jo shi e zo hi ga zi to gi, ni pu te jo o ga mi ri ta tho dai de ri, ba mo dai de ri shi ga zi. Leadership crisis o ba ga da, tha khon go, tha sa pe go gu ne vo ne, biti bi hui go ta ba da ga zi. Te pe te sa go vo ne, ni tho da da ga zi go hi. Jehovah e shwe o ga mi ri ba de tho mi hi shi ga zi. Shi la ni pu, no restoration, revival te jo se vo ne, a ga mi ri se jo shi zi ne, e cho thu zo pi. Mu, va bo to ri Reverend ze ne, Reverend ze ka ya ka ga zi bo na. First time Reverend ke log paishe moi utu time te, inika counseling setting te. Shi zi ne hana le ye thu zi me tha. Tai to moi ke hudishe, ka, no soke ni, soke nya ba zi yo hi la poto me poto mo, shi zi ne po hi zun po bi, po bi tsu se ne ka cho. Sai shi to ri, yo, poto shi she mo de, hi za ha shi ha mo tho shi le ba ri zo, ka nyo ze ne cho thu zi, yo hi poto mo da zi i le de, shi zi ne po, moi po, shi lo ba zi, shi zi ne po po. Secret ni, shi zi ne of that question, direct guli vese ne a pe zi ma bu da zo po. I a problem ko vese pa ze za do ne le, shi de direct, ka secret ni, soke ngai zi la poto me poto ma, shi zi ne a ka zo ka zi yo question shi jo, a yo ta si da ka zi, mu o ga mi ri, soke ngai ya da ka zi o ma go ne, ai ko soke ngai ya da ka zi, mu Christmas to ri go, Christmas season, New Year to ri go, o ki thui ne, te khi ne, bo ba ne, ze mo ne, soke ngai ya ne, ba da ne, Kishie vo eso mona kazu. Lagi bo soke mu Christmas du da zu sa, pona ka sa da zu sa, zemo soke ngi ya ne, vo Christmas to ko zo eso mo da zu, to ko bo ngo kazu sho shi tui ne, amelo tu thoda kazu. Uga mi hi la e shep la de me he. Nipu te jo uga mi ri ba mo de me he, shi kazu sho shi la. Nipu no uga mi tu e sa ya la de, shi kazu sho shi. Sene Nipu ri choda kazu sho shi tu. Ka to zero po kazu ma, "My people are perishing for the lack of knowledge." Jehovah ka view she tswa mo la zu na ne, agami ko ka di de thom hi Nipu no agami bu ne ka da he de, shi kazu sene, ugami la ne chotha kazu sho shi tu. Mu, i Nipu zao ne, tha counseling sene oma ko pi boy kazu to ki, ba o i students ko, shi sa o te o ka first o shi, ki sa lo ko, ngo hi kazu to ki. I saw that many people were living just like the old life that I was living, living in shame, living in fear, living with pride, living with a mask, living a life of pretension. I saw many people, I saw many young brothers and sisters living a life that I was living in the past days. Shilane i, yo hilane la Nipu ri chone, Nipu ya le bu yo itu so yo de ro, ma ba to de ro, agami ri, no revival crusade team bo ze bo ne bo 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 lo ne revival crusade ze ju shi ne, Nipu ri ne chotha kazu sho shi tu. Shu sene chwa kazu to ri, Koinonia Baptist Church ko bo Silver Jubilee ze ne, colony colony de, colony colony o bo ne bo crusade ze kazu ju ji ngo. Colony colony crusade bo ne ze kazu to ri. Ma bo, aya, crusade yu hi bu ne agami ri bo da sa di de di do ai shi zu, sene chwa kazu shu shi. Shi, sir akho ri khozu bo taxi ne po status lo ne ngo zu bo crusade ze ne. Sir akho crusade yu hi bu, o Southern ba cho khoi zo di de di do ai shi zu ne taxi wa ze po pi hi, mu shi lo, keep praying, shi zu ne po text po to. Mu shi shi alo tu alo to zu. Keep praying means there is a hope. Na, ka me gi bo ba ka da la cho tu hi ne po re me she, shi la, la cho tu le da ka zu Nipu no se bu ju crusade po, revival crusade po, agami tu sala hi ka da la shi zu ne, e cho tu tha. Mu, dio la ne, shi zu ri, I know how difficult it is to live in sin. I know how heavy it is to live in sin. I know how painful it is to live a life of pretension. Freedom ba mane tara kazu shushi ameshe tho. And I saw many people living a life like that. And I want them to be set free like I'm set free by the blood of Jesus. Shilane tha, huilane cho tu tha kazu to ri, Nipu o e cho la he kazu shushi tu. Mu, revival crusade hu hi, apostle kazu to ri, Reverend ne tswa de so ne host thui da shi, shi zu ne ka zo bo da. Sa shi to ri, i ne host thui da shi zu ne ma poi le mo ne khaya da. E ke la mo e, i le bo do zu sa shi, le do zu sa, tha do do ka zu mi bo bo shi, ha ni mo, shi zu la ne yi, i ne sei do shi zu ne poya da ne. E ho do zo bo bu khoi do ha shi sei do shi zu ne poya da. Ya by faith, mu by faith, shu shi se ne. Nipu ri cho tha kazu to ri, tha, yo ye da fasting shu shi zo shi se ne, Nipu non te ne thui hi de shi kazu. Mu Matthew chapter se, egune se, verse ke dan da, ju yo ji aya thu tho kazu shu shi thu da. Matthew chapter 13, verse 44. The kingdom of God is like a man who goes and finds a hidden treasure, then comes back, sells all his belongings to go and buy the hidden treasure. Shida, kingdom of God, Jehovah ka vi shida kazu yo hi, I want to give all that I have to God. Shize me te khabe se po pi hi ne, po bu ne, tha kingdom, po kingdom, shu shi po o ga mi ri establish tu hi ka do la, kha hi ne kazu. Mu, to tha, to tha da zu sa, i akaza pe mo da ne, o ka fete ne, pe se akaza, tha zu yo pe se jo, tu do, ha vi thui da de, shize ne to tha pe mo kazu shu shi tu. Mu, nzi sa, Nipu e kho ne, o sa de ziga mi bo zo, ya ziga mi bo. Every month, every moina, moi karne bhal kam kuri thaki, moi la khandan, moi la dada ekjon. Itu karne, itu khan moi eku na kore, kapra na kine, bhal kam kuri dile to ulai na kitiaba kuri diye. Nohoishe koile to account te he thake, itu khan to eku na kore, olop thakishe. To moi to, itu bhabna kurishe koile to, itu to loi kena itu crusade host kuribole la, eku bi nai, hobole bi nohoi. Hoile bi moi Isor ke koishe, "Lord, I will give you my five loaves, my five loaves and the two fishes." Moi five loaf aro two fishes hi ase o. Hoile bi itu apni ke dibo, apni he crusade to organize kuri dibi na, enika moi pratna kurishe. Ma poiba mo i Nipu, aka bayo kahi do non thene multiply thi de, shizne, Nipu ri chwa ka to, o ka menubu, o ngo ka ka menubu, God the provider, Jehovah Jireh, o thale ba ka yu i ma, te po thene thi ya da, mu o ngo tho ka bo, mu ano me ki ka bo, o ka feja ka Town Baptist Church, ka ze lo hie te kene, phathoi goi phi ka zu, mi poni go shemo, mi zeni go shemo, khisa lo go shemo, natsu go shemo, eze lo hie thoda ka zu thui da, phine crusade loi, shizne ma ka vi thi ka kazü ono thora. Tha, i kha ka shiko yo, only five loaves and two fishes. Tha, te mamu zo da sa shiko ma, poi thui ka ba mo, yi Niepuu ene, tha po te ma te provide thui ya da kazü shu shi. Niepuu zo, Jisu Krista zo, He is Jehovah Jireh. Tha shi la ne, i Niepuu tho thui kazü hu hi, I'm not worthy to be called a servant of God. I'm not worthy to be called an apostle. Tha tho thui voi kazü hu hi, it is not by my own power, but it is by the grace of God. And I am who I am by the grace of God. Niepuu la zo, it is not yet I, but through Christ in me. Jisu Krista, Jisu Krista thene, tha tho voi ma te thua zo kazü la ne, Niepuu meza kazü shu shi thua. Tha, i youngest kazü la ki koro decision kwe kazü ala ye thua ba. Ye, the decision to follow Christ is the best decision that I ever took, and I have no regrets, and I'm not turning back in following Jesus. Tha decision, Jisu Krista sa me jui dor ne, o me te kha se Jisu Krista pi kazü hi ye, te vu tho zo ho, shu shi se ne ni o me te ri ko hi ho, tha ho mi ka lo do sa sa ka lo do he de, o me lo me te kha be Jisu Krista pi ye ne ba da sa sa, o me lo divide thu be Jisu Krista pi ya da he de, shi do se ne ni o ri jo po thu ho, o me lo me te kha be Jisu pi kazü, o no tho, e te vu tho, o ka ho yu yi, freedom, el, freedom lo ne hola ba ho shi kazü yi se ne jo po thu we. Tha problem ba mo de shi ya jo mo problem yi ba ba zo, kata ka loi personal problem yi, ka fe roi society roi problem du da jo mo. Yi khon ha bo, yi madam zene ye kha kazü to yi, khon ha bo madam zene ye kha kazü to yi, po po kazü, phi zu nu nu, bru ke sü ko, ke ni nu nu re la zo ti ho, shi zene po po. No chola da he de. Don't stop to pray for your brothers. Don't stop to pray for your parents. Don't stop to pray for your church. Shi zene po po hi kazü to yi. No mho zi me ku hi kazü ho. Khon ha bo ka no ne we zo do ho, shi zene po ne. Po te po testimony o se ne aze za hi. Mu shu I encourage to to kazü to hi. It encouraged me. It boosted me. Tha i, I was giving up. I was giving up. Tha chua kazü mi ko bola ne chua sa ho de, shi zene khatwa li da zu to yi. When I was hanging on the last thread. Niepuu chua zo thu ya mo de hi, po te shi zo da ju shi ne khatwa li da zu to yi. God gave me the hope again, because our God is the God who gives us hope. Ka ben le, mu ka me yi ka be o pi ya kazü ka me ne kazü la. Mu mo zu ne po ta la ka shi. Tha po power ni kazü she to da. Mo zu ne po ta la ka shi. Tha, o no ne, o mo ma bu ne crusade zia da kazü yoi, e tho to da kazü. O vo ba ne Niepuu e so da kazü yoi. It is like a dream. Azü ga ni wo Dimapur lo ba so zo pa ne e fa de, e khuyo ba so zo kho ne e fa ho. Sa o vo ma o ba cho ne zo shi o ma o ne e fa da kazü. Le pi pi ne, tha ka cho tha kazü, Lord, let the gravitational pull of the Holy Spirit bring people to the ground. Shi ne cho tha kazü. This is the gravitational pull of the Holy Spirit today. Jisu Krista, tha o ze ba kazü yoi hi. Pom ha tho tha we mu, ho ka ba ka men bu so we o ne, mu hiu hi o ka men bu, tha zi Abraham, Isaac, Jacob nyo ka men bu thu vo ka zu, o ka men bu zo we mu tha, ba ho i o Koinonia Prayer Center mu Koinonia Baptist Church wo. O ka bi ma te kai ne, vo o la ne crusade hiu ze ka zu la, Niepuu che ka ho tha mu Koinonia Baptist Church ho zo shi ki, te ze ka ho chu shi tha we, Niepuu bu jong we ze ne me te pi ka zu shu shi thu de, pu ka no, mo zuru ne po tsala ka shi, ka nor ne we lo shi ka zu tsali bo, azü ga ni wa zene eli to ho ha mi.